Kardom, Karbi Anglong lapen Karbi arat atum, jirpo jirpi do-an aphan. Nelitum pamo neli live vanglo, ta network ason sabtu chethan pen. Lake thot vangthulo. Nelitum non lake Tarabasa, ene sabtu arlo che. Amen nangthan thelo. Adim amen ba. Langmepik. Nelitum artu labangso alamarjan. Pini non ning nipo, epok lo jutdapo. Teaser isi pilo, nanglitum akanghon, nelitum theklong longlo, nanglitum aning ketok apot, nanglitum aphan kadokave aphan suri suri, ning kangsam akardom nangpajirlo. Lapen neli along do, neli kachinghon nai, neli director, alangli Haiti Ingti. Kardom. Nanglitum aphan panongsi, ining aningkan, artu, labangso alamarjan nelitum selam pon-iklo. Lasi, kadokave nanglitum ahirjume, labangso kenangsot, lapen totally ilitum a-culture pen, a-traditional pen, a-film si selam, prekjak ason nanglitum thekpon nangji labangso alamarjan lo. Lasi nanglitum lang-iktha, nanglitum kelang helo nelitum aphan hirjume-iklo. Lasi nanglitum along vangdap prangpo, artu labangso film arjan. Alangli si dolo, ilitum Karbi Anglong dak pupe, ilitum Karbi do-an, Assam angbong ta ning chetheklong, lapen alun pusi ilitum arju ponlong isi bomlo, alangli lusipo, lapen actor iklo, labangso alamarjan ta alangli si lead pon-iklo, lasi alangli ke nirjirpo ta nirjirpo-iklo, lasi bangso film along nanglitum langvek tu, prekjak nangtum thekpon longji. Kardom, kurvangthu, bye bye. Thank you, sir. Nanglitum aphan asapso view nangpaklang la. Kevang longtang atum ke chiniji. Lasi konat adim ma comment along nangthan tha ta. Neli asapso live along alangli Kiron Ingtipi. Kehaipi Kiron Ingtipi, lapu dolo, itum Bhaskar Doley. Alanglitum, jai ho. Alangliphan ta Karbi arat kadokave kachini dopiklo. Kachinine abang kom som som si lut topo ka athe alangli Karbi an nangklemdunlo. Lasi alangliphan nelitum Karbi, neli ahin pen nelitum Karbi film klemdun alangliphan. Lapen non ni ko-an bak nanglang sir? Irui bak nanglang. Athe action sequence bak nelitum klem-o lang, non drama si dambom lang. Lapen asapso late pon chet athe abang lalo, weather mate la motor labangso kamthe bak asapso dokok. Nelitum klem pon-o-ne, ako klem pon pame. Oh, chevangthulo. Asapso network abang problem set. Ta problem po-an kali. Lasi chorolo kadokave aphanta. Labangso live along nanglitum nangkelangdun apor nangkechipidun apot. Kadokave aphanta suri suri ning kangsam akardom. Lapen nanglitum kadokave ta artu labangso alamarjan nangkelangdun pen nelitum aphan ning nangkapathedun Karbi alamarjan la-an sose kachingthur ponji aphan asapso nanglitum pen jakong nangkepidun asonsi nelitum